a'ch gweld chi. A mae'n dda cael bod yn ôl yma yn Crwys. O'n i yn aelod o Crwys am 10 mlynedd cyntaf yn yr hosiad yma yng Nghaerdydd cyn i fi fynd i Lundain a Gogledd Iwerddon. Ac fe fi'n had yn pregethu yn Crwys lawer tro. Ac o fe dyddiodd y ddau hynna yn ystod i ymweliad â Chrwys. Ac y parch Cynwyl Williams ar ei bedyddio yr efeilliad. So mae'r cysylltiad yn gry ac mae'n hyfryd cael bod yn ôl yn eich cwmni bore yma. Matthew sy'n mynd i arwain yr emyn gyntaf. Rhif yr emyn 850. Ein tad wyt ti o uchel io'r, yr hwn a greodd dir a môr. Tydi a'n creaist ar dy lun, i gwasanaethu di dy hun. O disgyn byw mwyn dy rof, yn dangnefeddwyr wrth dy fodd. Rwy'n hael i ni dy nerf o bawr, i droi'n beradwys fe ar lawr, a phyfed blodau nôl ein traed, hyd erwau a fi'n feisif gwaed. Fyw nef gna'n holl beneithiaid ni, yn dangnefeddwyr yno ti. Rhif yr emyn 850.
Emyn heddwch yn had oedd honna. Emyn yn illodd y gystadleuaeth, emyn Eisteddfod Genedlaethol, Eisteddfod y Bala. A fe sgwennodd o, neu gyfansoddodd o, yr emyn yna yng nghanol rhyfel Fietnam. Ac mae rhai o'r geiriau oedd yn yr emyn yna dal yn ymarferol heddiw. Swn i'n tybied ar ôl beth sy'n digwydd yn Wcran yn ystod y dyddiau diwethaf. Wel, mae newyddiaduraeth yn fy ngwaed i, lle dwi'n tueddu i ganolbwyntio ar ddigwyddiadau a gwrach ymateb unigolion i'r digwyddiadau hynny, yr ymddygiad a'r weithred i heriau bywyd. A beth sydd pa egwyddorion mewn gwirionedd sylfaenol sydd ar gael i helpu unigolion nid yn unig fel ni, ond wrach rhai o arweinwyr hefyd ynglyn â sut i fynd i'r afel a sialensau'r bywyd hyn. Felly fydda i yn y man yn trio'ch perswadio chi bod y Beibl yn cynnig ffordd ymlaen i unigolion fel ni pan da ni'n gorfod wynebu heriau, ac nid unig unigolion fel ni, ond wrach arweinwyr gwleidyddol a hyd yn oed brenhinoedd. Oherwydd mae heddiw yn benwythnos hanesyddol yng Nghymru, benwythnos yr Arwisgo yng Nghanarfon y 69. Rhai hynny ni hyd yn oed yn cofio'r dyddiau, rhai hynny ni hyd yn oed yno sy'n dangos pa mor hen mae rhai hynny ni. Ond fe fydda i yn trafod yr egwyddorion sydd wrach yn y Beibl sydd yn help i unigolion fel ni gwyso ymlaen gyda parch ac yn rhydedd. Ac wrach wedwch yn ôl o'r wythnos yma fyddech chi'n sylweddoli nag ydy hynny o reidwydd heb bod yn ymarferol yn rhai o'r digwyddiadau sydd wedi digwydd yr wythnos yma, enghraifft. Mae Owen yn sôn am ymateb rhai aelodau seneddol i adroddiad i cyd aelodau ar sefyllfa Boris Johnson er enghraifft. Rhai eraill yn ymateb mewn ryw ffordd wahanol iawn i benderfyniad y llys y pêl. Eraill wrach yn ymwneud â problemau gododd allan o'r archwiliad i fewn i lofruddio Stephen Lawrence. A'r pennawd o'n i'n hoffi yr wythnos yma yn un o'r papurau oedd The days of good chaps obeying the rules are over. Felly, edrych ar hwnna fyddai nes ymlaen. Pa le, ac o'r Corinthiaid yma'r darlleniad yn dod. Pa le yma'r un doeth. Pa le yma'r un dysgiedig. Pa le yma'i ymresynydd yr oes bresennol. Ystyriwch sut rai ydych chi a alwyd gyfeillion. Ryd oes rhyw lawer ohonoch yn ddoeth yn ôl safon y byd. Ryd oes rhyw lawer y meddu awdurdod. Ryd oes rhyw lawer o dras uchel. Ond pethau ffôl y byd a ddewisiodd Duw mwyn cywilyddio'r ddoeth, a pethau gwan y byd a ddewisiodd Duw i gywilyddio'r pethau cedyrn, a phethau distydl y byd, a phethau dirmygedig a ddewisiodd Duw. Y pethau nid ydynt i ddiddymu'r pethau sydd. Ac felly, ni all neb ymffrostio ger bron Duw. Ond trwy weithred ef yr ydych chwi yng Nghrist Iesu. Yr hwn a wnaed yn ddoethineb i ni oddi wrth Dduw, yn gyfiawnder a ffrynedigaeth. Fe gawn ni wrach drafod mwy ar hwnna yn y munud. A plant i ddeud i adnoddau mae'n debyg. Dewch ymlaen. Un sy'n ddod.
Ga I ofyn I bawb ddod lan ar ôl os nag sgach chi adnodd bydwch poen. Sgyn ti adnodd? Oce. Ar golwch yr arglwydd neu'r llywennir, dewch o'i flaen a'r llaw. O, ffantastig. Rhaid sôn dipyn am llywennir. Neis ymlaen. So, ti wedi taro'r ffeilen yma yna. Dewch, pawb aros o yma I fi. Dewch am nawr, mae gen I rhywbeth I ddangos I chi. Achos dwi eisiau chi sylweddoli cymaint mae deud adnodd fel hyn a dod I capel gret i'ch gweld chi o beth I bost. Gret. Cymaint mae dod I capel a deud adnodd fel hyn a ledio emyn ac yn y blaen yn bwysig. Oherwydd y fydd atgofion fel hyn yn aros efo chi am byth. Wel, beth ni'n troi ran rwan ac yn gofyn i'r rhain, wneud adnodd. Dwi'n siŵr bod yn cofio o'r sydd. Oherwydd maen nhw gyd bron wedi dod o'r traddodiad. Yn adnodd I, os oedd yna unrhyw beth yn mynd o'i le, oedd dinas osodi'r y bryn Iesu Grist oedd yn adnodd I. Ac mae'n siŵr bod gennych chi hefyd eich adnoddau, ac yn syrthio nôl yno. A mae'n rhyfedd sut mae dylanwad dod I capel fel hyn wedi cael ar fywyd pob un ohono ni. A dwi eisiau chi sylweddoli ymhen blynyddoedd lawer, pan byddwch chi wrach yn oed I, byddwch chi'n edrych yn ôl ac yn dweud, waw, mae'r capel yna wedi cael dylanwad mawr arna I. A dwi o hyd yn cyffelybu hynny. Chwilio beth sgyn I fama. Malwod. Dwi'n eisiau chi gyffwr hyn, ond mae gen I fanna malwod sydd wedi dod. A dwi o hyd yn meddwl am malwoden, pan mae'n meddwl am yn cysylltiad I a capel. Mae malwoden yn cario hwnna hefo hi trwy bywyd. A pan mae bethau mynd yn anodd, beth sy'n digwydd? Os oes rhywbeth o bygythiad i'r falwoden, be mae'n neud? Ie, mae'n mynd yn ôl I fewn, dydi? A chi'n gwybod, ond mae'n rhaid I, pan dwi wedi cael rhyw broblemau neu sialensa, dwi just fel y falwoden yn mynd yn ôl I fewn i'r traddodiad yma, I capel, a mae bod a cofio am capel. A be nath y capel I fi, ar wahân I embarrassio fi dro ar ôl tro pan o'n i'n anghofio yn adnodd. O'n i'n hogyn bach, o'n i'n sôn yna yn had, oedd yn had o'n iddo. A pan o'n i'n blant, o'n yna wrach 10 ar 20 ohono ni yn deud adnodau o bore Sul. A fydd yn had yn dechrau pen arall. Bob tro! Ac erbyn iddo gyda fi, fyswn ni wedi llwyr anghofio be oedd yr adnodd. A fydda bob Sul yn ffrau nawr yn tŷ ni, oherwydd fydda mam dweud, pam bod chi wedi cychwyn pen arall? Pam os ydych chi'n cyfle'r hogyn dechrau ond felly oedd hi. So, yn baras llwyr adnodau I ni, achos o bob tro o'n I wedi llwyr anghofio be o'n I fod I ddweud. A mae'r malwoden yma yn atgoffa fi o hyd. Ond cysylltiad I a capel, oherwydd mae dylanwad y capel yma fel hwn yn mynd I gerdded hefo chi trw'ch bywyd heb bod chi sylweddoli hynny. A pam mae yna straen neu broblem yn codi, allwch chi yn saff fynd yn ôl i'ch cragen fach a cofio am be oedd capel Crwys yn olygu I chi. Diolch yn fawr I chi am eich adnodd ac am I ti ddarllen emyn yn had ac I chi ddod yma a da chi'n mynd i'r ysgol Sul wan. A Tana Thomas fan, merch oedd yn gweithio gyda ni. Gyda fi. A'r ddau o chrysur yn fy ngyrfa I gyntaf pan oedden ni'n gweithio yn Cymbrensys ac yn ail pan eisiau gyfnod byr yn S4C. So, da chi mwyn dwylo saff, allai ddeud hynny, a dwylo
cyffroes hefyd. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n rhaid yn ôl fan. Yn mynd i emyn nawr. Os chi'n cofio'n iawn. Emyn arall, 7, 5, 8. Emyn John Roberts, Cynarfon, ydy hon. Dim Pennan Har oedd John Roberts. Ac 7-5-8 pan fyddwyf yn teimlo'n unig lawer awr. Diolch fawr. Cydweddion. Te dato ni yma i'r crwys y bore yma. O gymorth i ni gyd. Wrth i ni geisio byw yn bywyd. Cofia am y rhai sydd yn mesu dod yma. Oherwydd gweiledd neu amgylchiadau personol. Cofia amdanyn nhw. Bydd o gymorth iddyn nhw. Cynnal nhw. Fel wyt ti'n yn cynnal ni. Mae'n fyd rhyfedd da ni'n byw nhw.
ac mae angen pob help a chymorth arno ni. Ond heddiw yn benodol, da ni yn cofio am 75 mlynedd sefydlu y Gwasanaeth Iechyd. A'r dathliadau sydd yn digwydd bore yma yn Rhedegau. A dyna un ag oll yn ddiolchgar am y weledigaeth, am y cymorth. Da ni gyd wedi dderbyn o sefydlu y gwasanaeth hwnnw. A da ni heddiw yn ddiolchgar am arbenigedd y nyrsys, y doctoried, yr unigolion hynny sydd wedi'n helpu ni un ag oll yn y gorffennol. Yr unigolion hynny sy'n caniatáu i ni fod yn iach a medru dod yma i'r gwasanaeth bore yma. Yr unigolion hynny oedd yn arwyr amser y Covid ac sydd bellach mewn sefyllfa dra gwahanol mewn cysylltiad â'r awdurdodau sy'n gyfrifol am eu cyflogi nhw. Dwi'n ni ofyn i ti gynnig arweiniad fel bod posib cyfamodi, bod posib cyfaddawdu, a bod y gwasanaeth iechyd sydd mor hanfodol o bwysig i ni gyd medru datblygu. Da ni wedi clywed o'r wythnos yma am gynllunio gwleidyddol i newid y gwasanaeth iechyd. Da ni'n gofyn i ti roed y math yna arweiniad eto. Mae ymweld ag unigolion sydd yn gaeth i'r cartre neu mewn ysbytai yn rhywbeth y gall bob un ohono ni wneud. Ond mae'n siŵr o fendith o fod yn fendith i'r unigolion hynny sylweddoli bod ti gyda nhw lle bynnag bod nhw. A bod ti ar gael i'w cynorthwyo ac i'w annog nhw i wella ac i gredu bod na ddyfodol. Bod na ddyfodol iach, hapus, yn wynebu pob un ohono. A da ni'n gwybod mae yr egwyddorion sydd yn hanfodol i ddysgeidiaeth Cristnogion sydd yn mynd i'n cynnal ni pan mae'r straen a'r stresus y byd yn dod. A da ni ddiolchgar i ti am yr arweiniad y ti'n ei gynnig wrth ni ymbalfalu, wrth ni drio gweld ffordd drwy'r heriau sydd yn gwynebu ni bob dydd. Diolch i ti am dod â ni at ein gilydd yma heddiw. Bydd y gymorth i ni er mwyn yr arglwydd mawr. Amen.
Yr emyn nesaf ydy 3-2-3. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo at i'r dyn. Wrach bod rhai ohonoch chi yn ddiweddar wedi bod yng nghyflwyniad y mab darogan oedd yn yma yng Nghaerdydd gan gwmni Theatr Maldwyn. Hanes wrth gwrs Owen Glyndŵr ydy testun y sioe yma o gychwyn i wrthryfel hyd at ei ddiflaniad 15 mlynedd yn ddiweddarach yn 1416. Neu 15 i fod yn gywir. Y gymys sydd yn y cyflwyniad yma i drafod ei breuddwydion, ei allu fel gladweinydd ac arweinydd, a'r dirywiad ddath wrth gwrs yn blynyddoedd ola i gyfnod. Yr can oedd dwi'n cofio allan o hwn oedd y gan ai hwn yw'r cyfan sydd ar ôl. Sef can sydd yn gofyn a gwerach yn cadarnhau yr hen ddywediad bod popeth yn gorffen mewn dacre yn y diwedd. Ac fe fys i'n meddwl am Owen Glyndŵr, tra o'n i yn rhyw hel meddyliau hefyd ac yn cofio am yr arwisgo o'n i'n sôn amdano fo y penwythnos yma nôl yn 69. Ac wrth gwrs, ers hynny, da ni wedi cael y coroni ddigwyddodd rhai misoedd yn ôl. Da ni gyd yn
fel unigolion yn gorfod derbyn bod yna gyfraith gwlad a bod yna gyfyngu ar yn rhyddid a bod gofyn i ni barchu deddo fe ac yn y blaen. Mae pob proffesiwn a'i ganllawia. Dwi'n cofio pan o'n i yn gadeirydd cyngor gofal. Oedd yna egwyddorion Nolan oedd yn gweithredu bryd hynny. Copi gyn i fama nawr. Gofyn i ni fod yn atebol. Gofyn i ni fod yn agored. Gonestrwydd yn hanfodol os da chi'n swyddog cyhoeddus. Arweinyddiaeth gre. Mae'r hein i gyd yn rhyw fath o ganllawia i fedru helpu ni fynd trwy'r sialensa. Ac y wir, dwi wedi sgwennu rhyw lyfryn bach ynglyn â sut ar y ddaear i ddelio'r cyfryngau. A mae yna rhyw egwyddorion pwysig yn ymwneud â gonestrwydd yn rhan o'r peth yna. Fe eisiau'n meddwl wedyn pam o'n i yn gwylio'r coroni, fel dwi'n siŵr bod llawer o'na chi, a dwi'n gwybod beth i'ch safbwynt chi ar y brenhiniaeth, ond ta beth am hynny. Oedd rhai pobl yn gweld y coroni fel cyfle pwysig iawn i ailgysylltu a Duw. Mi roedd archysgopion Efrog Newydd a Caer Gaint, oedd yn arwain y seremoni, yn diffinio y digwyddiad fel cyfle i ailafel mewn Cristnogaeth, i ddangos i bobl oedd ddim yn mynd i gapeli ac i eglwysu bod na ddefod grefyddol yn ymwneud â hyn. A hynny wrth gwrs weitha'r ffaith. Mae cwbl oedd gwir angen i'r brenin ddeud, oedd un brawddeg o gymitio'i hun i wasanaethu'r bobl. Ond fe gafwyd ryw awr a hanner, os na mwy, o seremoni yn hyn. A phwyslais, dwi'n gwybod oeddech chi'n sylweddoli, phwyslais crefyddol cry iawn, nag oedd ni ddim yn disgwyl mewn gwirionedd. Oherwydd cyn y coroni, oedd pawb yn deud, wel, chymod, mae'r brenin newydd yn mynd i newid y gyfathrach rhwng fo a ffydd. Ac felly fydd yna lai o grefydd am fwy o ganu poblogaidd ac yn y blaen. Ond wedi felly ddigwyddodd i, sydd wrach yn awgrym cry o'r gafel sydd gan yr eglwys yn Lloegr ar y frenhiniaeth, a'r sefydliad ta beth. Ond fe gyhoeddwyd llyfr bach amser y coroni sydd yn deud yn glir yn hwn, dyma beth da ni ddisgwyl i'r brenin wneud. Dyma y safonau da ni disgwyl i'r brenin newydd yma gyd yn ffurfio. A mae'r hein wedi codi allan o lythyr Paul i'r Galatiaid ac yn sôn am ffrwyth yr ysbryd. Mae yna 9 ohonyn nhw gyda llaw. Ywch chi falch o glywed, dwi'n mynd i fynd trwy'r 9 bore yma. Cofio'n had yn deud wrthai, pregath, deud wrthyn nhw beth ti'n mynd i ddeud. Deud beth i ddeud, a wedyn atgoffa nhw beth i ddeud. So dwi am drio cadw at y drefn yna, a dwi'n mynd i fynd bore yma drwy'r 9, ond erbyn heno, byddai wedi mynd trwy'r 9. A'r 9 yna ydy cariad, llawenydd, tangnefedd, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder a hunan ddisgybliaeth.
dyna'r naw safon os hoffech chi. A mae'r eglwys yn Lloegr wedi gosod, a maen nhw'n disgwyl i'r brenin a chi a fi gadw atyn nhw. A mae Paul, os dwi'n cofio'n iawn, yn gorffen, bydded i ni gadw rhag ymffrost, rhag herio i'n gilydd, a rhag cenfigenu wrth ein gilydd. So, dwi am mynd un neu ddau o'r rhain efo chi bore yma. Tra hefyd yn cofio bod y sefydliad wedi trio cysylltu y coroni a'r Beibl mewn ffordd uniongyrchol iawn. Un yw o'r gerddoriaeth Nimrod, enghraifft, ddechreuodd yr holl seremoni. Wrach bod rhain o'ch chi'n cofio mai fo oedd y cyntaf o gedyn y ddeiar yn ôl Genesis. Ac wedyn byddwch chi'n cofio cyfeirio at Sadoc yr offeiriad, cornolew o'r Babell ac yn einiodd Solomon. Oedd y gysylltiad uniongyrchol yn y Gwasanaeth neu yn y seremoni. A Solomon ar ryw fath o drio cysylltu y Beibl i be oedd y frenhiniaeth dyddiau hyn yn ymwneud â fo. Nawr, mae be mae'r sefydliad yn disgwyl i'r brenin gadw ato yn un, dwi'n credu, y byddai'n dda i ni ystyried. Cariad, enghraifft, ydy yr un pwysica wrach yn hwn. Dim cariad y galon, mae'r llyfr bach yma'n mynd allan ac yn esbonio, mae cariad y galon a'r pen. Cariad sydd mynd y filltir extra. Cariad sydd yn barod i barchu ac ymestyn allan i gredoau gwahanol, i gwrthwynebwyr, i agweddau gwahanol, tueddiadau gwahanol yn ein cymdeithas. Ond mae'r llyfr yma a'r Beibl yn disgwyl i ni fel Cristion ymestyn allan a dangos yn cariad. Dwi'n sylweddoli o edrych ar eich gwefan chi bod gyna gyfeiriad yn barod wedi bod at ddigwyddiadau sy'n ymwneud â chariad yn yr eglwys yma. Eich bod chi yn helpu'ch gilydd yn y gymdeithas. O'n i sylwi bod yna dêm efus wedi bod yn ddiweddar. Ac dwi'n cofio y grŵp drama. Dwi hyd yn oed yn cofio tîm criced. Ac oedd Michael Jones yn cadw'r wiced, ac oedd dim byd pêl yn pasio fo. Am resymau weddol glir. Ond dwi'n cael y teimlad o ddarllen eich gwefan chi, bod yna gynulleidfa sydd yn credu mewn cariad, sydd yn credu mewn helpu, sydd yn mynd allan i helpu unigolion sydd yn methu dod yma. Ac fe ddylid eich llongyfarch chi o'r sylw dwi wedi gael ynglyn â'r gwaith ydych chi'n neud yn yr gwaith yna. Cariad oedd un o negesion amlwg y brenin pan gyflwynodd o'r groes i Eglwys yng Nghymru sydd bellach yn yr Eglwys Gadeiriol yn Llandaf, wrach os gwch chi gyfle mynd i gweld ti groes, maen nhw'n honni, sydd â 2 ddarn o goed o'r groesbren, ddefnyddiwyd i groesholi'r Iesu. Mae hi ar gael yn yr Eglwys Gadeiriol. Ac fe wrach chi yn cofio bod y fodrwy oedd y brenin yn wisgo, Alpha ac Omega, Crist a Duw. Oedd y garreg sgôn oedd o'n eistedd arni, yn honni bod hon oedd y garreg wrth gwrs y cododd Jacob, pan ddath o ddeffro un bore ar ôl gweddio am yr yngylion yn dringo'r ystol. So oedd yna ymdrech bendant i gysylltu rhywbeth cyfansoddiadol i draddodiad Beiblaidd.
a dyfynnu'n aml iawn o'r Hen Testament. A'r neges clir oedd bod angen i'r brenin yma, fel mae angen i ni, ofyn am help brenin y brenhinoedd. Un agwedd arall sydd yn cael ei sôn amdano fa yma ydy yr angen i fod yn llawen. Da ni'n aml iawn fel anghyfforddwyr yn cael ymbeirniadu am fod yn edrych yn weddol serious yn hytrach na bod ni'n dathlu gyda llawenydd y ffaith yn bod ni mewn capel fel hwn. Os cadwch fy ngyrchlynion, fe arhoswch yn fy nghariad yn union fel yr wyf wedi cadw gyrchmynion fy nhad. Yr wyf wedi dweud hyn wrthych mwyn i'm llawenydd i fod ynoch ac i'ch llawenydd chi fod yn gyflawn. Llawenydd, neu bydda rhai ohono ni sydd digon hen, yn cofio geiriau cyntaf Margaret Thatcher, pan ath i rif 10, rejoice, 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 oedd yr geiriau mawr. Mae angen i ni, fel mae angen i'r brenin, rejoicio, fel sy'n nhw'n deud ar S4C, dydy hyn. Llawenydd, rhaid i bawb roi o'i wirfodd, nid o anfodd neu o raid, oherwydd rhoddwr llawen yma Duw yn ei garu. Ac o'n i jyst yn darllen bore yma ddiwetha, adroddiad oedd yn honni bod unigrwydd yn waeth na trawiad ar y galon. Bod unigrwydd yn medru dinistrio unigolion yn feddyliol, yn ogystal ac yn feddygol ac yn gorfforol. Ac o'n i'n sylwi bod llawer ohonoch chi yn ymweld ag unigolion sydd yn unig, sydd yn gaeth i'w cartrefi ac yn y blaen. A mae gwirfoddoli yn eithriadol o bwysig unwaith eto yn hwn. Unigolion fel chi sydd yn barod i aberthu amser a talent i helpu unigolion sydd mewn sefyllfa llai ffodus na ni. Ac yna addfwynder a hunan ddisgybliaeth ydy neges arall sy'n dod allan o hwn ac o lysur Paul i'r Galatiaid. Addfwynder, mae gair yna yn cael rhyw fath o ymateb negyddol yn amlwg iawn. Bod yn addfwyn yn cael ei ystyried gan rhai yn fater o wendid. Hyd nes bod chi yn meddwl am y gwrthwyneb i addfwynder. A hwnnw ydy abuse. A wedyn, pan ydych chi'n meddwl am hynny, ydych chi'n gweld cryfder y gair addfwynder a'r cymeriad hwnnw sydd yn dod allan i gentleness ydy'r gair. Ac sut y gall hynny bod o help i bob un ohono ni wrth i ni symud ymlaen. Hynny yw, mae yna enghreifftiau di-ddiwedd yn does yn anffodus o abuse. Abuse of power, abuse of position, abuse of status ac yn y blaen. Wel, mae bod yn addfwyn yn gryfder yn hytrach nag yn wendid. Ac mae gyda ni ddigonodd o enghreifftiau yn does, nid yn unig yma, ond yn Rwsia ac yn America, lle mae addfwynder bron wedi cerdded allan o'r drws. Dwi'n cofio dysgu pan o'n i'n ysgol, if, ach bod rhain a chi'n cofio y gerdd honno, lle mae Rudyard Kipling, if you can keep your head when all about you are losing theirs and blaming it on you. If you can trust yourself when all men doubt you,
but make allowance for their doubting too. If you can wait and not be tired by waiting or being lied about, don't deal in lies. Or being hated, don't give to hatred. And yet, don't look too good, nor talk too wise. Mae hwnna'n gymorth dda I unigolyn fel fi. Yours is the earth and everything that's in it. Wrach bod chi'n cofio mai cyngor tad I fab oedd eith ynglyn â sut I ddelio a heriau a sialenser byd. Ac mae y llyfr bach yma a beth o fynwyd i'r brenin ymwneud ag yn cyd-fynd yn llwyr ar neges yna. Heno, dwi am dalu teyrnged. O'n i'n clywed bod aelod arall o'ch capel chi wedi marw. Wel, oedd Marianne Williams yn gyfaill agos iawn I fi yn ddyddiau y BBC. Ac fe fi hi farw yn ddiweddar yn Llandudno. Ac yn Gwasanaeth heno, dwi am ddefnyddio ffilmiau. So, os da chi'n ffansio ffilmiau, yna fydd yna 2 ffilm fer ar thema bryd hynny fydd gwirfoddoli, hunan ddisgybliaeth ac un estyniad arall ar gariad. A dwi'n gobeithio wrach bydd rhai ohonoch chi medru dod i'r gwasanaeth hwnnw, oherwydd fe fi, Marian, trwy hoes, ganwyd un dolwydd elan, lle mae gwyd yn had yn digwydd bod. Ond trwy hoes, oedd hi I mi yn berson oedd yn cerdded, be maen nhw ddisgwyl i'r brenin I gerdded. Ac o'n i'n falch iawn o fod yn ni cael ei ystyried yn gyfaill iddi. O'n I at yr emyn ola. Emyn 658. Ac Eirwyn George sydd yn wedi sgwennu'r geiriau yma I ddathlu can mlynedd a hanner o'i gapel lleol o yn Sir Benfro. Ac I fi, mae geiriau yr emyn yma yn golygu llawer pan dwi'n edrych yn ôl ar fy nghysylltiad I a Crwys, ar hen gapel. Dwi'n siŵr sut ydych chi'n cyfeirio ato erbyn hyn. Ond dwi'n cofio'r trafod mawr fi bryd hynny ynglyn â'r bygythiad o aildrefnu ffyrdd fydda'n golygu fydda'r hen gapel yn cael ei ddinistrio. A dwi'n cofio bod ni yn cerdded I fyny I Landaf i'r triongl na sydd y dir sydd wrthych chi fod I fewn I bentre Landaf, lle mae'r traffig yn mynd bob ffordd. Fanna oedd capel newydd y Crwys i'w adeiladu, ac oedd unigolion fel Alun Williams o'r BBC ac yn y blaen yn flinllaw iawn yn ymchwiliadau cyhoeddus gynhalwyd bryd hynny. A'r bygythiad oedd i'r hen gapel o'n i'n basio fel bore yma. Wel, da chi wedi hen ymgartrefu yn fan yma. Da chi'n haro fi yn hapus eich byd efo'r drefn sydd yma. Ac mae wedi bod yn hyfryd eich gweld chi. Ac felly mae'r emyn yma gan Eirwyn George, oedd yn coleg efo fi, yn sôn am gyfraniad seiri ac unigolion felly I adeiladu'r hen gapel. Mae o'n aelod ohono yn Sir Benfro. 658. Diolch I ti, dad yr oesoedd, am y ffydd a droes yn fflam.
Gras sy'n harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas ysbryd glân, bydde gyda chi oll. Amen.